Экии, шупту 104 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы дерматолог эмчи, косметолог эмчи дээр шын-дыр бе? 2009 чылдан тура, бо хүнде болза 14 чыл дуржулгалыг, 14 чыл стажтыг эмчи болуп турар. Чугаалажыр айтырыгларывыс дээрге херээжен кижиниң, чүгле херээжен-даа эвес, улустуң назы-хараайы өскерлиишкиннери, арын-бажында өскерлиишкиннер, мага-бодунда өскерлиишкиннерни канчаар эмнеп болурул база чараш болур күзелдиг улустарны канчаар чараш кылдыр кылыптып болурул деп мындыг айтырыгларны чугаалажыр бис. Аалчывысты таныштырыптайн база катап, Дойнур Кан-оолович Номчула, «Алдан» клиниказының косметолог-дерматолог эмчизи, нутрициолог болуп турар. Бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Кол бир дугаарында мээң эң сонуургап турар айтырыым дээрге, бо чылын, Дойнур Кан-оолович, силер Россия чергелиг косметологтарның, дерматолог-косметологтарның мөөрейинге киришкеш, бирги чергени алган силер, тиилекчи болган силер, эле? Ол дээрге ам кандыг темазын мен көрүп турарымга, шын чугаалап тур мен бе? «Фотона» деп лазерлиг системаны ажыглаарының аргаларын калбартыры деп мындыг тема-биле тиилекчи болган силер. Сонуургадып көрүңерем, чүү деп мөөрей ирги? Мээң билирим болза, Россия чергелиг мөөрейлерге бистиң республиканың косметологтары тиилекчи болган, киржип турар деп бир дугаар дыңнап тур мен. Ийе, чөп чугаалап турарыңар. Ол мөөрей бо чылын алды дугаар болуп турган. 2017 чылдан тура эгелээн мөөрей-дир. «Фотона» деп лазерлиг системаларда ажылдап турар эмчи, косметологтар, медицинский центрлер аразында, именно «Фотона» деп лазерде ажылдап турар эмчилер аразында, эмчилерниң аразында болуп турар мөөрей. Ынчап кээрде ол мөөрейже мен үш катап киришкештиң, как раз ийи катап тиилекчи болган ол турган, үш дугаар. 2018 чылда база. 18 чылда база, оон ам 21 чылда, оон ам бо 23 чылда ындыг болган. Силерниң ам бо чылын киришкен темаңарның адын чугааладывыс ам, 2018 чылда киришкениңер дээрге «Фотона 4D аныяксыдар» болган эле. Ам бо ийи темаларыңарны чугаалап көрүңерем, канчап бо хире көвей бүгү Россия чергелиг мөөрейге киришкештиң тиилекчи болган силер? Өске регионнарның косметологтарындан канчаар, чүү талазы-биле, кайы талазы-биле ылгалгаштың, бедик, бир баш бедик кылдыр ынчаар көзүлген ирги силер? Ол мөөрейде бүдүн Россия чергелиг болганда 200 ажыг клиника киржип турган. 18 чылда почти 300 ажыг клиникалар турган, ам чамдыктары киришпейн барган чадавас. 200 ажыг улустуң аразындан алды кижи шилип алган. Мен алды кижиниң аразынче кирип турган ол-дур. Номинациялар аңгы-аңгы, ындыг номинацияларлыг турган. Мээң кирип турган номинациям болза бо 2017 чылда садып алган, клиникада ажылдап турар лазеривистиң кылыр аргаларын, именно чараштаар, аныяксыдар дээн ышкаш кылыр аргаларын калбартып дээн ышкаш ындыг чергеге. Аргаларын көвүдедип. Аргаларын көвүдедип турган, ийе. Бо чылын киришкен номинация болза бо сегел адаанда көвей чаг чыгыла берген. Ону мында, ийе, мында. Сегел адаанда көвей чаг чыгыла берген, мындыг эстетический, эстетика талазындан ап көөр болза, база хан чараш эвес хевир дижикче, ынчалдыр чугаалап каар бис. Ону алдыртып каап-тыр. Ийе, ийиги сегел деп база болур. Ону лазер дузазы-биле ол чагны эргизип каапкаштың, оон ам үндүрүп кааптар, үндүр сордуруп кааптар деп болур. Липосакция дээр ол чүвениң. Ындыг арга-биле кылган соонда, ону ол ажылдарымны чорудуп турганым ол-дур. Дөрт кижиниң, дөрт пациентиниң ажылын чорускан бис. Ол арганы как раз бо апрель айда чоокта чаа ынчалдыр билип алган бис ан. Тускай эмчи келгеш, бисти өөреткен, ийи эмчини өөреткен. Бирээзи мен, оон бирээзи хирург эмчини. Ону кылган соонда, ханам эңдерик ажыл аразындан бистиң ажылывысты үнелээни меңээ хөлчок эки ындыг кайгамчыктыг болду бербей. Чүге дизе чогум база ол ажылды чорудуп тургаштың, дөмей-ле ам идегел турган. Ынчап кээрде ол идегел ам төнчүзүнде ындыг эки ындыг төөгү болуп артып каан болуп тур. Меңээ болза ам 2009 чылдан тура косметолог кылдыр, эмчи косметолог кылдыр ажылдап турар болганымда, ажылга ажыл-даа кыйгы, хөлчок эки идиг база боор, ындыг улаштыр ам-даа сайзыраары дээштиң. Ынчангаштың хан эки болган. Ам ол мөөрейниң төнчүзүнде улаштыр ол компания Фотонаны, Фотона деп лазерни Россияда садып турар компания, учебный центр, ындыг эмчилер өөредир база боор. Ийе. Москвада. Ийе, Москвада, Санкт-Петербургта улуг офистеринде. Ынчап кээрде улаштыр лазерге ажыглаар, ам орустап болза аксессуарлар садарынга улуг чиигелделер база-дыр дээш ындыг боор. Ол-ла ындыг теманы сайзырадып, ынчалдыр ажылдай берип болур. Ынчаарга ам чаа чугаалап органыңар бо ийи дугаар сегелди чидирер дээрге өске регионнарда база-ла ону кылып турар-ла болгай. А бо Фотонага кылырга силерниң аргаларыңар кандыг ылгалдыг болган ол ынчаш? Дөмей-ле кылып турар эвеспе, өске регионнарда кандыг? Кылырын кылып турар, ынчалза-даа шуут клиника бүрүзүнде эвес. Фотона турар клиникалар, клиника бүрүзү кылбайн турар. Чедир ажыглаттынмайн. Чедир ажыглаттынмайн турар, ийе. Ам харын ам бо чылдар дургузунда ажылдап кээримге, сактырымга, чаңгыс ындыг деңнелде турупкан ышкаш болган мен. Оон ам ону сайзырадып, база улаштыр чаа билиглер ынчалдыр билип аары-биле ол эмчини чалааш, өөреткен эмчини чалааш, ынчалдыр өөредип алгаштың, бистиң клиникага ындыг чүвени чаа түңнел болуп, эки ындыг услуга дээр бе, ындыг ачы-дуза. Ачы-дуза. Дойнур Кан-оолович, ынчаарга бистиң бир эвес анаа чижекке алыр болза, силерниң ийи ажылдарыңарны ам Алдан клиниканың бодунуң арнында база көргүзүп чырыдып турар болгай але. Мээң дирже бо ийи дугаар сегелимни бир эвес алыр дээр болза, кайы хире, каш катап силерже баар ужурлуг мен? Оон ам өртек-үнези кайы хире боор ирги? Чогум силерге хамаарылгалыг чугаалаар болза, силерге ол процедура арай-ла бичии таарышпас, өске аргалар херек. Меңээ оон күштүг аргалар херек. Чок, наоборот, күш чок, то есть ындыг бөдүүн аргалары көңгүс чедер. Ам чижээлээрге, силер ам мээң приёмумче чедип кээн дижик силер че. Ону мен көрүп тургаштың, амгы үеде кандыг күзелдерлиг силер? Чүнү канчалдырыксап турар силер? Кандыг проблема? Ана эмчиже келген приёмда ышкаш, эмчиже чедип кээриңерге, кандыг жаалаптарлыг силер дээштиң. Ынчалдыр айтырган соонда улаштыр айтыртынып, бар аарыгларны база барымдаалап, хоочурай берген аарыгларны база барымдаалап, ынчалдыр чугаалашкан соонда тааржыр ындыг аргаларын бижип бээр мен, парлап бээр мен саазынга. Оон ам улаштыр уже аргаларын көрүп көөр бис. Ындыг уткалыг болуп турар. Аны чижеглеп чугаалаар болза. Ынчалза-даа амгы шагның бо ындыг эмчи дузазы, косметология дээрге 2009 чылдан тура аңгы эмчи мергежил кылдыр кылып каан болуп тур. Как раз сентябрь айда 2009 чылда чаа приказ үнген, ол каш чылдар дургузунда ол приказ чаартынып, чаартынып, амгы шагда косметолог эмчи деп доозарда, эмчи деп ажылдаарда дерматовенерология, дерматовенеролог деп мергежилдиң соонда улаштыр ханы ординатура эрткен соонда ынчалдыр ажылдаар апаар. Ол-дур кол утказы. Ынчаарга меңээ болза, Дойнур Кан-оолович, меңээ болза, мен ам силерниң клиникада келген-дир мен. Силерниң приёмда. Ийе, приёмда силерни косметолог эмчиде келген мен. Мээң арным-бажымга болза, мээң бо ийи дугаар сегелимни чидиреринге каш катап кээр ужурлуг мен? Силерниң бо Фотона деп ол бо чаа херекселиңерге каш катап чыдар азы олурар ужурлуг ирги мен? Өртек-үнези меңээ кайы хире боор ирги? Азы мен өртек-үнезини кандыг боор, бижик-үжүгү аңгы боор ирги? Мен болза каш катап кээр мен? Оон өске меңээ чүнү кылып болур-дур? Мээң хар-назынымга дүүштүр але. Мээң күзелим болза база карактарымны блефаропластика, кырын адаан кылыр. Оон аңгыда канчаан-даа сыкыртырга база хар-назын кээрге база дөмей-ле дуза болбайн барып болур але, ынчангаштың мынаар өрү көдүртүр аргалары азы чок болза чүнү кылыр болзумза эки-дир меңээ? Бо шагда ам косметологияның кол сорулгазы болза чуртталганың шынарын бедидер, экижидер. Ындыг кол сорулгазы ол болуп тур. Шупту чүвени чыып, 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 эң-не төнчүзүнде түңнел кылдыр чугаалаар болза, чуртталганың шынарын бедидер болуп турар. Чүге дизе ам бо шагда тырышкактардан, пигментациядан кым-даа өлбес-ле болгай. Ынчап кээрде ол дээрге ам чүгле чараштаар аргалар болганда, косметологияны, ол косметический аргаларны кижи бүрүзүнге база бодап кээриңге база херек чок ышкаш. Ынчалза-даа күзелдиг улустар амгы шагның негелделери-биле радиодан, телевизордан, солун-сеткүүлден, бо социальный четкилер дамчыштыр кижиниң үнезин эки, бедик кылдыр ынчалдыр дамчыдып чоруп турар болганда, ол негелдени, үениң негелделери кижиге хамааржыр. Ынчап кээрде ам эскерип турарымга, сөөлгү үеде бо каш 3 чыл, пандемия бетинде эгелээн, где-то 2 чыл бурунгаар бистиң ам Тывада, Тыва деңнелинде болза косметический ындыг аргаларны ажыглап, бодун чараштаар ындыг күзелдиг улустар көвүдеп турар. Ылаңгыя херээжен чон аразында. Мен ам дерматолог болганда бичии улустар-биле база ажылдап турар мен, улуг улустар-биле база. Эр-кыс дивейн, акне, угри ындыг аргаларын, ол аарыгларын эмнеп дээштиң. Ам социальный аарыглар элээн көвей, ынчап кээрде аңаа хамаарылгалыг. Ол аарыгларның кешке дээр ындыг демдектери турар боор. Ынчап кээрде оларны база эмнээр апаар. Силерге хамаарылгалыг болза, чедип кээриңерге, клиникаже чедип кээштиң, айтыртынып чедип кээриңерге, силерге таарыштыр аргаларын шуптузун бижип бээр мен. Өртек-үнезин база аңгы-аңгы кылдыр таарыштыр бар прайс-биле кылып бээр мен. Ынчалза-даа ам хүннүң-не база келбес, ай санында база келбес, чамдыкта чартык чыл болгаш азы 3 ай болгаштың суг кылыр процедуралар бар аан, аңгы-аңгы. Сыкыртыр аргалар дижик че, сыкыртыр аргалар дузазы-биле эмнээр болза, кештиң тырышкактарын, куду бадып кээн демдектерин, птоз дээр ону. Ону эмнээр болза, аргалар эңдерик, ынчалза-даа ол аргаларның соонда эскерерге, ол процедураларның эффектизи чыглып-чыглып, ындыг эки чараш үр тудуптар. Ынчап кээрде чуртталганың төнчүзүнге чедир база кээр процедуралар база турар бо. Чамдыкта. Чүге дизе косметологияның эки чүвези неинвазивный, то есть хора, ындыг улуг хора чок, ооң соонда организмге тургустунар үр үе тургузунда тургустунар үе көңгүс херек чок ындыг чиик аргалар болуп турар. Ол чиик аргаларны ажыглаарда эртежик кээр болза эки. 25 хардан тура. Ону айтырыксап турдум, ийе, каш хардан тура херээжен кижи дижик. 25 хардан тура деп. Харын чогум болза амгы шагда ындыг кызыгаар чок аан. Көстүп бээрге-ле дораан чедип бээр болза эки. Көстүп бээрге-ле ам кижиниң иштики аарыглары кешке хөлчектээр. Ынчап бээрде ону ам көрүп тургаштың шупту аарыгларын, сопутствующий аарыглар дээр деп болур. Ынчалдыр көрүп тургаштың шуптузун таарыштыр чугаалап бээр мен. Бо сөөлгү 3 чыл дургузунда эскерип турарымга, бо пандемия соонда же харын база ам дөмей-ле, дөмей салдары бар. Улустар эртежик кырып чоруп турар болуп турар. Эртежик кырыыр демдектер арынга көстүп бээр, ам касканап-касканап чылдагааннарын таптыг билир баар деп бодаар болза, иштики аарыгларында болуп тур. Хоочурай берген аарыгларында. Ынчаарга ол пандемия эвес, бо ковидтиң база салдары бар бо. Бар, улуг салдарлыг болуп турар. Чогум мээң билип, эскерип турарым-биле болза, 50 чылдар-дыр, 50 чылдар бурунгаар үелерин алыр болза, улустуң назы-харынга дүүштүр амгы үеде улус бичии аныяксып, аныяксып турар, ийе, ындыг чүве бар, ындыг чүве бар, ийе. Чүге дизе харын ам үениң аайы-биле улустуң даштыкы овур-хевири база өскерлип турар. Бодап турар бодалдары база өскерлип турар чадавас. Угаан-медерел талазы-биле ындыг кадыы база өске болуп тур. Ам чаа чугаалап ордуңар. Силер болза кижиниң арны болгаш мага-бодунда эмнээрде сөөлгү үениң технологияларын ажыглап турар дээн силер. Оон аңгыда өскерлиишкиннерни превентивтиг, холистиктиг аргалар-биле эмнээр дээн. Ол чүү дээннерге бирээзи ана кижиниң дылынче очулдурар болза. Превентивтиг дээрге баш удур, эртежик, бир дугаар демдектер, көстүп бээрге-ле, ону шуут өскүретпейн, төнчүзүнге чедир баксыратпайн эмнээр ындыг уткалыг болуп тур. Чүге дизе кижиниң мага-бодунуң кежи дээрге шуут 2 метр калбак орган, эң улуг орган-дыр кижиниң организминде. Ынчап бээрде ону ам көөрге-ле боду турган кеш, ам ынчалза-даа ханы хөлчок ындыг күштүг, нарын айтырыглар чоруп турар деп болур ам кеш адаанда. Ынчап бээрде ону үезинде шын көрүп, үезинде амгы шагның эмчи дузазын ап, ынчалдыр бодун алдынып чоруур болза, төнчүзүнде черле кедилиг эки боор, как раз харын ам улгады бээрге безин каш харлыг сен деп айтырарга, хары улуг, ам даштыкы овур-хевири көңгүс бичии ышкаш көстүр дээн ышкаш. Харын мен бодаарым болза, артындан көөрге пионер, мурнундан көөрге пенсионер. Ол чүвениң утказы хөлчок солун. Ынчап болур. Оон аңгыда, Дойнур Кан-оолович, силер болза номчуп көрүп турарымга, силерниң үе-үе болгаш доктаамал билииңерни бедидип чоруп турар силер эде. Сөөлгү 14 чылдың дургузунда Москва, Калининград, Сочи, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Иркутск, Новосибирск, Красноярск, Кемерово, Новокузнецк, Самара, Волгоград дээштиң янзы-бүрү Россия чергелиг мындыг семинарларга киржип, аңаа спикерлеп чоруп турар силер. База бар. Спикер дээрге ам, бодап турарымга, спикер дээрге ам кады ажылдап турар эш-өөрүнден, өске регионнарда ажылдап турар эш-өөрүнден бичии бедик болуп турар. Бедик бодунуң билии бичии хөй улустарны ам спикер кылдыр чалаарлыг ой эле. Ийе, ындыг база бар, ийе. Кандыг, чүү талазы-биле ам бо дем мөөрейге киришкен талаңардан аңгыда кандыг талазы-биле силерни спикер кылдыр чалап турар экен? Спикер кылдыр харын ам өске косметологтар мурнунга, бүдүн ам хөлчок улуг медицинаның улуг салбыры-дыр але, отделениези андыг косметология болганда. Косметология хөлчок көвей ындыг смежный ындыг специалисттер-биле ажылдап тур. Эндокринологтар, терапевтилер, гинеколог, эндокринолог эмчилер, хирургтар-биле катай хаара шупту чүве кешке кээр. Чыып-чыып келген төнчүзүнде. Ынчап бээрде ам оларның мурнунга бо сен чүү кижи сен, чүнү чугаалаксап тур сен деп ындыг утка-биле, ынаар ам шилип аарда база таптыг ындыг чадаларны эртер деп бодаар дийин але. Кижи бүрүзү-ле улус мурнунга, чүү дээр ийик, чарлаттынып, ынчалдыр ындыг кижини хүлээп албас ынаар кире бээрде. Ам социал четкилерде көрүп турарга, ындыг ажыл-агыйын улус мурнунга ынчалдыр көргүзүп чалап тур эмчилерниң аразындан шилип ап болур чамдыкта. Оон ам аппараттар садып турар улуг компания, косметологияда аппараттар садып турар, косметика, эмнер садып турар улуг компаниялар база боттарында ындыг өөредир учебный центр, өөредир центрлер, төптерлиг боор. Олар дамчыштыр база ынаар кире берип болур. Чүге дизе ам улустар ам кижилер-биле ажылдап турар болганда, кижи кижи-биле ажылдап турар болганда, ынчалдыр контактызын тып, ынчалдыр тыпчып аар аан. Сөөлгү катап как раз бо Новосибирскиге улуг конференция, Сибирь чергелинде хөлчок улуг конференция болуп турган. Ынаар кире бергеним дээрге эмнер садып турар компания дамчыштыр кире берген бис. Оон ам ол эмнерни маа бистиң клиникага чаа эм тыптып келген. Ол эмниң опыдын, опыт дуржулгазын дамчыдып, клиниканы каш кижиге салган бис. Ол салган соонда, ол эмни сыкырткан соонда улустарның арны эки апарган дээштиң, ону чарлап, ынчалдыр спикер апарганым ол ден чанмас. Оон ам ийи дугаар спикер болганым дээрге онлайн конференция үезинде база аппаратка ажылывыс, ажыл-дуржулгавысты, ону база харын ол чүвениң түңнелдерин көргүзүп дээр, ынчалдыр кире берген бис. Дойнур Кан-оолович, силер моон аңгыда, косметологиядан аңгыда нутрициолог база кылдыр, шын чемненилгени бо талазы-биле база специалист болуп турар силер эле. Шын чемненири дээрге кижиниң мага-бодунга, даштыкы овур-хевиринге кайы хире салдарлыг болуп турар? 99 хуу деп болур мен. Ажыы-биле чугаалаар болза. Чемден хамааржыр. Чемден хамааржыр, каш катап чемненири, чемниң хоолулуг, хамык минералдар, микроэлементилер кирип турар дээштиң. И ооң улаштыр харын долганып турар шупту сфера дээр бе. Долганып турары чем бо шагда, шаанда болза, шаанда дээн-дир, харын ындыг аан, технологиялар бедик эвес турда, чемниң питательная ценность дээр, ону мынча деп болур ыйнаан. Бедик турган, ам дээрге чемни анаа чиик өртектиг, кандыг-даа ындыг үне чок бүдүмелдерден кылып эгелээн болгаштың, садыгларда садып турар, көвей кезиинде садыгларда садып турар, бо аъш-чемниң составында кирип турар кижиге хүн бүрүде херек бүдүмелдер чок болуп тур. Чылы-биле ону чип кээривиске, төнчүзүнде кадык баксыраар, кадыкка ынчалдыр багай дээп болур. Ол аңаа үндезилеттинген билиглер-дир нутрициология дээрге. Шупту бар аарыгларны эмневишаан, ол аарыгларның тыптып келген чылдагааны, анаа чүгле симптомнарын эмневес, тыптып келген чылдагааннарынга чедир эмнээр. Ам ажыы-биле чугаалаар болза, кижиниң аарыын аңгыдан эмнеп турар медицинадан өске, тускай чедир. Катай хаара кижиниң бодунуң-биле эмнээр, аарыгларын кижиниң боду-биле катай хаара эмнээрден өске кол утказы ындыг. Ол-дур. Дойнур Кан-оолович, бо хүнде бистиң кол чугаалажыр айтырыывыс дээрге косметология болгай але. Сөөлгү үеде черле эскерип турарымга, социал четкилерде-даа дыка көвей ындыг маргыштыг айтырыглар бичии өнүп, көвүдеп турар хевирлиг болуп тур. Ол дээрге чүл дээрге, лицензия чок ажылдап турар косметологтар деп турар ам. Клиникада ажылдап турар косметолог биле косметолог дээрге ам дээди эртем эмчи институдун дооскан улус боор шээй. Дерматолог, косметологтар дээрге. Клиникада ажылдап турар улус база аңгы боттары клиника ажыдып алган ажылдап турар косметологтарның кандыг документи, тускай чөпшээрелдер турар ужурлуг ирги? Бир эвес ынчаар деңнеп чугаалаптар болза. Бис ам ындыг хоойлу-дүрүмге чагыттыр, хоойлу-дүрүмнү чурттап-чурттап турар болган бис. Хоойлу-дүрүм бистиң бот-боттарывыстың аравыста чугаалажып турарывысты ынчалдыр определяйтап турар дээр бе. Ынчап бээрде тайылбырлап турар. Амгы шагда база косметолог деп мергежилди эмчи университединиң соонда, 2 чыл ординатура эрткен соонда улаштыр хана өөренир, первичная переподготовка. Ынчалдыр өөренген соонда кежи аарыглары деп, кежи аарыгларының эмчизи деп мергежил соонда бээр, улаштыр аңгы чүгле төлеп өөренир апаар. Ындыг болуп тур. Аңгы ындыг ийи дугаар дээди эртем деп болур. Ынчап бээрде лечебный факультет, оон педиатрический факультет дооскан соонда ынчан улаштыр дерматовенерологияже кирип болур. Ийе. Оон өске специалисттер, дерматовенеролог деп болдунмас, чүгле ол ийи факультет соонда, то есть өске факультеттер дооскан соонда. Стоматолог кижи болза болбас шээй, ынчан эде өөренип-даа болбас деп. Кайы хире үе иштинде өөренир ужурлуг ол? Бо мергежилин өскертип аар дээн улус болза, эмчилер болза. 1 чылдың бе азы 2 чыл? 2 чыл, 2 чыл ординатура эртер, оон улаштыр 576 шак первичная переподготовка эртер. Ындыг бар. Ындыг белен эвес боор, шынында база. Ам кандыг документтиг боор ол, кандыг чөпшээрелдиг болур ужурлуг ол? Кайыын алган чөпшээрелдер турар ужурлуг? Россияның кадык камгалал хайгаарал төвүнден бе, азы кайыын алыр ужурлуг ол, Россияның азы бо бар регионда кадык камгалал яамызындан алган турар ужурлуг бе, кайыын алган турар? Университет дооскан соонда терапевт кылдыр. Бир дугаар ындыг амгы шагда база. Университет дооскан соонда негелделер-биле терапевти кылдыр, общий терапевти кылдыр каш ай ажылдаан соонда оон улаштыр уже ханы мергежилче кирери, чижээлээрге эндокринолог дээн ышкаш. Университет соонда улаштыр. Ындыг болуп тур. Мен өөренип турумда көңгүс чогум чүгээр турган, ам сөөлгү үеде негелделер хөлчок шыңгыы апарган. Ынчап бээрде амгы шагның алыр болза, университет соонда 2 чыл болгаш улаштыр специализация кире бээр болуп тур. 2 чыл өөренгештиң, оон дужаар, экзамен дужаагаш, сертификат алыр. Сертификат алыр, сертификат алыр, оон ам сертификаттың аккредитациязын база эртип аар. Аккредитацияны кайыын алган турар ужурлуг? Каяа эрткен турар ужурлуг? Бо төп, то есть именно чурттап турар черинде, регионнуң бо кадык дуза, эмчи дуза чедирер яамызын дамчыштыр ынчалдыр алыр. Ам эмчи, дооскан эмчи бүрүзү барик чоп шупту көрүп турар, ынчап бээрде кайнаар дужааптарын, оон хамааржыр база. Дойнур Кан-оолович, сөөлгү үеде бистиң республикада, өске регионнарда даанды, харын база дөмей-ле бо айтырыг чидиг бооп тургустунуп турар боор. Лицензия, чөпшээрел чокка ажылдап турар ындыг косметологтар деп турар. Ам чоокта чаа бистиң каналга база бир ооң дугайында сюжет үнген болгай эле. Боду клиникалыг кылдыр ажыттынып алган үш косметолог ажылдап турар. Косметолог, дерматологтар ажылдап турар эле. Оон аңгыда 10 эвес, тос клиникада, чижекке, силер ышкаш Алдан клиниказының иштинде косметолог, дерматолог кылдыр ажылдап турар. Тос мындыг клиника бар. Чөпшээрел чок ажылдап турар улустар деп айтырыг база чидиг кылдыр кел чыдар. Ынчангаш кандыг документ, саавыр херек боор ирги? Косметология эмчи мергежил болганда, врач-косметолог, эмчи-косметолог деп мергежилдиг болганда, шупту бар хоойлу-дүрүмге чагыртыр апаар. Чуртта бар бо хоойлу-дүрүмге. Клиникалар иштинде, клиникалар боттары ындыг косметологияны лицензиязын алырда шупту документилерин чыып алгаштың, ындыг чонга ындыг ачы-дузаны чедирер эргени ынчалдыр чаалап аар. Шупту документилерин, эмчилерниң документилерин чыып тургаш, ажылдадыр эмчилерин кирип кээрге, кабинет иштинде дерип кааны, аппаратуразы, ол аппарат бүрүзү лазер дижик, лазер Росздравнадзорда медицинский прибор, эмчиге ажыглаар эмчи аппарат, үш дугаар класстың ындыг аппарады дээштиң, лазерный аппарат деп шупту хоойлу-дүрүмге дүгжүп турар демдеглелдер боор ужурлуг. Ам өске ындыг боттарында ажылдап турар, кавычка иштинде чугаалаайн, боттарында ажылдап турар эмчи мергежилдиг ындыг ажылдап чоруур специалисттер лицензия чок боор болза, ам ол чер көңгүс таарышпас болуп тур. Негелделерге таарышпас, ынаар баары көңгүс айтырыг кырында күзенчиг эвес, чүге дизе төнчүзүнде багай чүве боор болза, качество чок, шынар чок аппарат-биле процедура кылыр болза, шынар чок эм арынче сыкыртыр болза, багай чүүлдерге чедирер болза, ону ам потребитель кижи, ол услуганың ап алган пациенти, аарыг кижи ону канчалдыр-даа бадыткап шыдавас, ол шынын чедирер деп бодаар болза, бадыткал чүү-даа чок боор, канчалдыр-даа төлээн документизи суг чок боор-дур. Ынчап кээрде ам төнчүзүнде кым буруулуг? Пациенти боду, аарыг кижи боду буруулуг артып каар. Боду кокурап чыдып каар. Кокурап чыдып каар, ийе. Ындыг болуп тур. Клиникаларда шупту чүвезин көрдүнүп каан договор, договорлуг боор, чектерлиг, оон төнчүзүнде чыып-чыып, безин вычет чүвезин дужаап болур-ла болгай. Үндүрүгнүң? Үндүрүгнүң, ийе. Ап болур деп. Ийе, үндүрүгнү азы ап болур. Кезек ындыг ап болур, лицензиялыг клиникаларда ону көрдүнүп каан ап болур кылдыр чөпшээрел бар. Ону ам таптыг номчуп тургаш билип ап болур силер. Ынчаарга бо бодунда ажылдап турар, бодунда эвес, боду клиниканы ажыдып алган косметолог, дерматологтар-биле бо клиниканың иштинде ажылдап турар косметолог, дерматологтарның алыр ужурлуг документилери, сертификаттары, лицензиязы азы чүү, кандыг чүү турар ужурлугул, бир тодаргай-ла чугаалаар болза. Дөмей боор бе азы ылгалдыг боор бе? Негелделер шуптузунга дөмей боор. Дөмей. Мен медицинский университет дооскан соонда улаштыр дооскан эмчи 6 чыл өөренген соонда анаа чүгле эң ындыг куду эгезинде чадазы-дыр. Оон улаштыр специализацияже эртер деп бодаар болза, ординатура эртер. 2 чыл ординатура соонда улаштыр эмчи мергежилин ханы билиглерин ап, дерматовенеролог, ооң соонда улаштыр эмчи-косметолог деп мергежилди база аңгы алыр. Ординатурага өөренген соонда лицензияны оон алыр шейлер. Ийе. А сертификат? Сертификаттың соонда улаштыр аккредитация эрткен соонда ынчан алыр болуп тур. Амгы шагның негелделери-биле. Ол чүве, ол аккредитация хуусаалыг боор бе, каш чыл ишти ажылдаан, азы 5 чыл, азы 10 чыл ишти берген, ооң соонда улаштыр катап эртер деп чүве бар бе? Ооң мурнунда хуусаалыг турган, ам ындыг хуусаа чок, чыл санында непрерывное медицинское образование, НМО деп ындыг баллдар чыыр, үзүктелиишкин чок эмчи бодунуң мергежилин бадыткаар, аккредитацияларлыг сайтларда ындыг өөренир мергежилди удаа-дараа болгаштың, ол ынчалдыр ап чоруп тургаштың, ол НМО деп турар чүвези ол шей. Ынчап кээрде эмчи ынчалдыр өөренир апаар. Ооң мурнунда сроктуг турган, 5 чыл болгаштың, ам ол чүве ындыг чок. Чижээлээрге 5 чыл дургузунда ол баллдарыңны чыгбаан болзуңза, ам ханам багай кижи боор сен. Чыыр апаар. Улаштыр узатпайн барып болур. Узатпайн барып болур, хей. Ынчап кээрде ам амгы үениң негелдези ынчап бар, шыңгырап барлар чыдар чылдан чылче ындыг негелделер. Эмчи-косметологтарга база шак-ла ындыг, шак-ла ындыг болуп тур. Чыл санында, ай санында, кварталда бир катап дээштиң ындыг баллдар чыыр. Ынчалдыр. Ам ол төнчүзүнде кымга херек дээрге, пациентке, аарыг кижиге херек. Эмчи билиин үе-черге болгаштың бедидип, чаңгыс деңнелге турбайн, чүге дизе медицина хөлчок күштүг сайзырап барыштыр. Бисте ханам сөөлгү үеде эскерерге, медицинаның эки ындыг технологиялары, эки ындыг чедиишкиннери кээп турар Тывада. Бистер ышкаш эмчи, косметолог эмчилер ону ынчалдыр чонга дузазын кадып, ынчалдыр төлевирлиг эмнеп чоруп тур аңгы-аңгы аарыгларны. Чүге дизе ам хан бодап бээриңге, даң бажында туруп келгештиң, көрүнчүкке көөрге, шуут баскырап каан болурувус ам, ол чүве бодаарыңга арай багай-даа ышкаш. Хан бир чамдык улустар ону кеки хүлээп аар. Ана хүлээп аар чамдык улустар ам ажылдап турар ажылды ындыг дарга бошка улустарга хөлчок суг тааржыр ышкаш бодаарыңга. Кандыг-даа кижиге, ана ажылдап чоруур база кандыг-даа кижиге косметолог эмчи черле дузазы бар деп бодаар кижи-дир мен. Улус мурнунга чараштаар. Улус мурнунга суг ажылдап турар улустарга сөзү хөлчок ажыктыг. Ийе, ол дээрге ам бо чүүлдер чок, косметологтуң дузазы чокка-даа чурттап база болур. Чурттап болур. Ынчалза-даа кылдыр-даа чурттап болур эле. Ынчалза-даа ам хан эскерип турарымга, үениң негелдези нарыыдап бар-ла чыдар аан. Ынчап кээрде оон ам бар чүвени чүге шынарлыг кылдыр ажыглап болбас деп ынчап бодаар-дыр. Ам чаа чугаалажып ордувус эле, кайда бир эвес косметологче баар, танывазы косметологче баар, рекламазы дыка эки болган-дыр. Ынаар баар деп бодаан кижи болза, бо кижиде шынап чөпшээрел бар бе деп чүвени кайыын көрүп ап болур ирги? Чөпшээрел, лицензия барын Росздравнадзорнуң сайтызында, интернетте сайтта бижип каан. Шупту кижи бүрүзүн бижип каан, бар лицензиялыг. Лицензия бар эмчилер, чижээлээрге бо Тывага хамаарылгалыг болза. Ынаар киргештиң, ол чүве чажыт эвес, кандыг-даа кижи бүрүзү Росздравнадзорже долгапкаштың, ындыг-ындыг эмчи документилери бар бе деп айтырып болур, ынчалдыр. Документилерлиг боор болза-ла, дорт ынаар кандыг-даа чүве чок чеде бергеш, процедураларыңарны кылдыртып болур. Именно лицензиялыг эмчилер. Сактып аар болза эки-дир бе, көрүкчүлер, Росздравнадзорнуң сайтызында, албан ёзу сайтызында шупту медээ бар шей, ол талазы-биле. Ол талазы-биле. Оон аңгыда мени мындыг айтырыг бир сонуургадып турар аан, Дойнур Кан-оолович, силер чүү деп бодаар силер, силерниң бодалыңар кандыгыл? Сөөлгү үеде социал четкилерде көөрге, косметолог, эстетисттерни өөредир мен деп улустар, мындыг чарлалдар дыка көвей апарган аан. Бо-ла бистиң чугаалажып турар ол клиникаларда ады чок салоннарда-даа өөредип турар апарган, айда, ай санында каш кижини дээштиң ам ынчап кээр орта, бо талазы-биле черле силерниң бодалыңар кандыгыл? Ол бо чүүл хоойлу ёзугаар чоруп турар бе, косметолог, эстетист деп улустар кымнарыл, чүнү кылыр ужурлуг ол улустар, кандыг эртемниг улустар маңаа ажылдаар ужурлуг? Косметолог, эстетист дээрге ооң мурнунда турган ындыг мергежил деп болур, ханна кавычка иштинде. Мергежил-дир, кирпик чуруур, оон ам бо ресница чыпшырар. Ындыг эстетист деп болур, но косметолог дивес, ана эстетист болуп чадавас. Ам ынчалза-даа сөөлгү 9 ай, 9 ай ажып турда, үнген приказта ап көөр болза, чүгле ийи мергежил бар. Косметолог, медсестра кабинет иштинде, медсестра, кабинетная медсестра косметолога, медсестра косметологического кабинета дээр. И оон ам врач-косметолог. Ол-дур. Эстетист деп шуут чок. Эмчи, ындыг чүве чок, ийе, эмчи мергежилдиг специальностьтар ол-дур. Ындыг болуп турар. Ам улустарны өөредип, ынчалдыр билиглер берип турар, ындыг өөредип турар улустар дээрге ам хоойлу-дүрүм хажыдып турар улустар-дыр. Лицензия чок, образовательная лицензия чок, өөредир лицензия чок болуп турар. Бир-ийи хонуктуң, адак дизе бир-ийи неделяның ындыг билиглери боор, ханы эвес боор, ону кандыг-даа ындыг эмчи мергежил чок улустарга өөредип турар, ынчап бээрде ол дээрге анаа ол үезинде ашка ажылдап аар улустарның ындыг аргазы-дыр. Амгы шагда ынчангаштың харын чугаалаксап турарым болза, ындыг чүвелерже барбайн, таптыг боданыр болза эки. Ындыг дүрген ашка ажылдап аар аргазы шей улустарның. Ынчап бээрде ам төнчүзүнде ол билиглери кандыг деңнелдиг боор, шынары. Ам мээң билирим болза, чүгле эмчи улустар косметолог деп ындыг эргени чаалап аар. Оон өске улустар косметолог бис деп эргези чок. Ол чүве ону дүрүмде бижип каан болуп турар. 9 айда чаа хоойлу үнүп келген чүве-ле, ол талазы-биле база чоорту ам күштелип, чылдан чылче арыдап бара чыдар. Төнчүзүнде ам уже ындыг үеже чеде бээр бис. Даштыкыдан азы бо Россия иштинге үндүрген эмнер кандыг клиникаже, маркировка дээр. Кандыг клиникаже, сактып келдим как раз. Кандыг өртек-биле садып кааны, оон ам төнчүзүнде херек болза, кым деп пациентиже, кым деп аарыг кижиже салганы безин ынча дорт анаа каракка көскү кылдыр ындыг системаже чоорту бар чыдыр. Ындыг болуп тур. Нарыыдаар болза, ынчалдыр чеде бээр. Ол талазында эки болуп турар. Төнчүзүнде пациенти кижи, аарыг кижи шынарлыг эмни алыр, аарыын эмнеп аар. Аарыг дээрге ам анаа хөөредип чугаалаар болза, тырышкак-даа болгай-ла. Ындыг дижик, пигментация, ындыг ам кеш баксырай бергени, үениң ужурундан улгадып турар-ла кижи бүрүзү хүн бүрүде, чылдан чылче, ынчап бээрде ол ынчап баар болза, хүлчек ажыктыг деп бодаар кижи-дир мен. Кара рыноктан саткан эмнер чоккаар. Чоккаар, көстүп бээр. Демин чугаалааным ышкаш, косметология деп ындыг эмчи мергежилдиң бо Россия иштинде болза хүлчек улуг ындыг ам үлежип турар-ла, хүлчек улуг ол рынокты деп болур аан. Чүге дизе төлевирлиг медицина шей, төлевирлиг мергежил болганда. Ону үлежип турар улус, улуг-улуг компаниялар, ону чоорту Государственная Дума дамчыштыр ол шупту хоойлу-дүрүмнү чаартпышаан, төнчүзүнде эки кылдыр артып каар ындыг болуп тур. Кол-ла чүүл ам чонга чедирип турар ачы-дуза, шынары эки боор болза. Эки боор болза-ла, кижи бүрүзү эки боор. Кижи бүрүзүнге, эмчиге-даа эки, ажылдап турар клиника, лицензиялыг клиникага-даа эки. И төнчүзүнде чүгле пациенти кижи эң эки бооп артып каар ол. Эки шынарлыг эмни алыр, эки шынарлыг аппаратка процедураларны кылдыртып аар. Төнчүзүнде ам чараш бооп артып каар. Вечная молодость деп чүве ыйнаан. Даштыкы күн көөр болза. Четтирдивис. Бистиң студияга келгеш, бо кол, бо үеде мээң билип турарым-биле база бир чидиг айтырыгларның бирээзи болуп кел чыдар ындыг айтырыгларга база харыылап бергениңер дээштиң. Оон аңгыда силер ам үргүлчү бо мөөрейлерге база киржип турар-дыр силер. Косметологтарның мөөрейлеринге киришкеш, база шаңналдыг черлерже кирип турарыңарны күзээр-дир мен. Четтирдим. Бистиң республикага бо талазы-биле ачы-дузаның шынары черле бедиир боор. Четтирдим. Ийе, бодум хуумда чалааныңар дээш четтирдим. Улаштыр ам-даа маңаа хамаарылгалыг эки ындыг сюжеттерден кылырыңарны күзээр кижи-дир. Четтирдим. Четтирдивис. Байырлыг. Байырлыг.